Mwaswera bwanji Amalawi nonse konse kumene muli? This is Comrade Ntanyiwa, your own true son. Chigawo chakumadzulo kuno ndili ndi uthenga wofunika kwambiri umene ndikufuna kuti ndisauchedwese. Sindikufuna kuti ndidikire program, koma ndingoyankhula. Program ikubwera ya Nkhanga Zaona kuti tiziwisanenso zinthu zina, koma uthenga uwu ukufunika kwambiri upite kwa zipani zonse zotsutsa komanso ma monitor m'madera onse a dziko la Malawi. Chigawo chakumadzulo kuno ndi chigawo chimene chili choopsa kwambiri, chigawo chili chovuta kwambiri, chifukwa anthu azibwera atavala mamaski, anthu amene sitingaziwe kuti ndi ndani. Nde pakufunika kuti tikhale tcheru. Komanso ndikufuna ndipemphe Amalawi konse kumene muli kunena kuti tiye titeteze voti yathu, tisalole anthu achilendo ndikubwera pamalo pamene pakuchitikira mavoti. Tiye tikazungulire malo amenewo, komano tipereke mpata, tipereke mpata, tisayandikire kumene kuli azathu amene akuyang'anira mavoti. Tiye tipereke mpata. Ngati lamulo likunena kuti 100, lamulo likunena kuti 150, tiyeni mtunda umene wa 150 ife tikakhale kumene koko, tikakhale pomwepo kuti titeteze ma ballot paper athu. Ndipo tikufuna ndipemphe ma monitor nonse, musalole kuuzidwa zonoti nthawi ino tikupita kokadya, pasapezeke ochoka kupita kokudya. Tamva kale kunena kuti ma monitor ena a DPP apasidwa ndalama zochuluka cholinga asokoneze ntchito imene Amalawi ayigwira. Choncho chigawo chino ndifuna ndikuwuzeni kuti nthawi ina iliyonse kuchokera 5 o'clock magesi mdziko la Malawi akhala akuzimisidwa ndi cholinga chonena kuti zimene akufuna kuti apange zikwaniritsidwe. Taona anthu ambiri agwidwa ndi ma ballot paper ochongachonga. Ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti center ina iliyonse pali ma ballot paper amene ali ochongachonga, chifukwa chonena kuti ena alephera, agwidwa, nde afuna kugwiritsa ntchito nthawi imene ili ya kumadzuloyi. Nde ndimafuna ndikupempheni nonse kunena kuti chonde, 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 muonesese kunena kuti musagone, ndipo ngati ndikotheka lolerani Amalawi kupereka miyoyo yanu kuti tipulumuse dziko. Kumenyera ufulu si chinthu chophweka, chikufunika tikhale anthu olimba mtima. A John Chilembwe anafaja amalimba mtima kuti lero tikhale ndi ufulu ngati umenewu. Azathu onse amene akhala akutisiya mbuyo monsemu amamenyera ufulu, kulimba mtima kuti ana ndi zizukulu asazakhale mu nyengo zowawisa ngati zimene tilizi. Choncho ndi nthawi yonena kuti tibwerere ku ufulu umene tinali nawo, umene Dr Bakili Muluzi ndi gulu lake lonse anamenyera democracy, imene malemu Bingu wa Mutharika, mzimu wake use mumtendere, anayilola kuti ikhale mdziko la Malawi. Choncho uthengawu upite kwa ma monitor onse. Inu amene azibale anu ndi ma monitors, mwauze chigawo chakumadzulo kuno ndi chigawo chovuta, chifukwa center ina iliyonse kuli mavoti amene achongedwa kale. Nde ndi nthawi yonena kuti sopano afuna aone, ayese zida. Taonatu anthu akugwidwa ndi ma ballot papers. Uthengawu ndi ofunika, uthamangiseni upite pena paliponse. Ndikuti magesi akhala akuzimisidwa. Inu azipani zotsutsa, pangani kuthekera kwina kulikonse kuti ma monitor anu apaseni matochi, ma monitor anu apaseni nyali, kapena ngati munagula mababu amene mwatchaja kale, tengani mukapase kuti voti imene Amalawi aponya isalowe m'madzi. Taonatu wina akuweramira pansi ngakhale kunali kwawo kumene, anthu osamuthamangira, zizindikiro zonena kuti vinyo watha. Amalawi, ndimakukondani nonse, ndikudziwa mmandikonda, koma ine ndimakukondani kwambiri chifukwa chonena kuti mukutipasa ma information kuti dziko, anthu amene a dziko lapansi akaziwenso. Ndikufunireni madzulo abwino. Tikumane mu programu yanga ya Nkhanga Zaona imene ndikuyikonza.